Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Huwebes, kakailian, 13 apo ti mabilang, idibulan ti Abril 2023, idanon ti ENR Online. Ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari abo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap nagdanggay kami apong mangidasar kada iti damag nga mumi apo nga panginformar kada kayo pakiramanan nen pangedukar kakabsat ken gagiyem. Padaanan nyo apo di iti nga damdamag nga itampok tayo iti lasod ti maysa nga oras para iti damdamag ni Berto. Dati bagyo amang nga posible kano apo nga mangitunda iti tudo iti dakkel nga paset ti Luzon. Ken man dama iti third landfall sakbay nga agbalin nga low pressure area kakabsat ken gagayem no LPA. Grupo digiti nurse dito pagilyan agtultuloy ti panangingkidkid daw di gobyerno nga maingato ti swelduda wenno ganarenda gagayem ken kakabsat ya. Okay? Iti sa balipay nga damag deti hepe apo ti Philippine Drug Enforcement Group ti Philippine National Police naikat gapo apo ti panakairamraman na kadetoy may bagbaga nga 6.7 billion drug hole kakabsat keng gigiyem kasta kumaamin apo naka floating tapno maikanwaya di investigasyon gigiyem ken kakabsat ya. Kasta ko maamin, already kita makakusara na po nga gimulmula iti druga kaditi arestarin da diti awan nga kararwa po nga kakastoy nga pan nakabagi ti linteg. Isuda ko maamin kastoy ti pagbalinan na masapol nga matingel da po tapnon ti kasa saanda nga maimpluwensyaan ti biyang ti panag-ginvestigar kakabsat ken gagiyem That is SIM registration, matratarin na po ti posible nga pan nakay-extend when no pan nakayatindog na. Agmudo dito po into no Abril 26, aldaw to dito po ti Miyerkules. Gagayem ken kabsat. COVID update inne magasot ti may record po iti kada aldaw nga mapapektaran pa nga po iti COVID. Nangatong approval trust ratings Presidente Marcos ken Vice President Sara Duterte nagtalinaed gagayem ken kabsat. Ken padaanan nyo po ti Next Gen Company Technician Mr. Rene de la Cruz Guba makainuman tayo. Idikal man yamin nakainuman tayo po ti Chairman ti Committee on Agriculture ijay Santa Praxedes Cagayan kakabsat ken gagayem itamit nga aldaw apo di inuman tayo kani apo Konsehal Hill Buenavista Idikalman may panggep apo di jay arabas nga nangatake apo ti adu nga pagtatalunan ni ti paset ti Santa Praxedes gagiyem kay kabsat so datta apo nangala tayo met apo ti maysa nga agricultural technician naka-empleo apo kada ti kumpanya nga Next Gen tapno amwen tayo ano kasano di kita umiso awagas tapno mapaksyat di kakastoy peste apo iti kapagayan wenno di sabsabali pay nga klase ti mulay di pagtatalunan. Dagitoy ken sabsabali pay tampok pare di maysa nga oras ngayon kang panangidanong karayo di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tayo illegal price sinikas. Third price ako tayo ticket. Ilan nyo ako dito nyo? 2,000. Third price. Ticket number 682. Ticket number 682. Ngayon, Rasipusa. From Batak. Sumandir, Batak, Ilocos Norte. Congratulations, we have 2,000 pesos. The third price comes twice, 3,000. Ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano. Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Congratulations, you win 3,000 pesos. Ito mga 5,000 pesos ako. Edwin. Ticket number 630. Ticket number 630. Alan Curiao. Alan Curiao di San Barcelona, San Barcelona, di Barcelona, sorry ako. Kasi nung mga ito, sabihan 5,000. Alan Curiao, San Barcelona, di Barcelona, sorry. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Draws ken grand draw ti the Blue House Beach Resort sa Prumo Bonanza. Adapin na batbati apo nga weekly draws tayo. Di weekly draws tayo nga nabatbati, mga ba kayo apo ti imported imported goods para di first prize, second prize ken third prize. Then ada sa nga pulo apo nga winners nga umawat ti consolation prize nga 200 pesos weekly laeng di apo weekly. Kaya nadupay nga consolation prizes apo ti maitid kada kayo. Then di grand draw apo into May 31, padaanan gagiyim keng kamsat First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, kanti third prize 5,000 pesos kanado nga consolation prizes. Awan sa baling aramiden nyo, tapno maikang kayo di tsansa nga mga bakarida kakarakya na papremyo, aga kupar, no mapang kayo agbits apo, mapang kayo di Kalayab Beach Resort, mabali nyo apo nga at diretsuen turungen ti biyang ti Blue House Beach Resort. Kada maakupar nga may sa cottage when maupaan na automatic maikan kayo apo iti Blue House t-shirt gigiyem keng kamsat. Then DJ raffle ticket dakay amin no 50 no sanga gasot kayo nga nagkukuyog sanga gasot met nga raffle ticket sa gagisa kayo iti raffle ticket isurat yo apo tinagan address ken telephone number DJ stab na i-drop yo apo iti Tambiulo dito apo ti pakabunutan
Dito weekly prizes pakiramanan na po dito grand draw winners tayo to. Dito mabunot po para ka rito dadakil na pa premyo 10,000 umuna gunguna 7,000 pesos may kadwa gunguna ken third prize 5,000 pesos. So ano agbit sa po dito kalayab diretso iti Blue House Beach Resort. Madaan kayo po iti Gundaway mga bakari kakadakkel pa premyo babaen kada Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Madaman na pa ti panang kontak tayo kini Mr. Rene de la Cruz Guba dati company technician na po nga mangilawlawag kada tayo. No kasano apo nga makaliklik ti kitay mulat tayo. Kada kitay pagtatalunan gagiyem kay kabsa at kada kitay peste nga kas kada ti intampok tayo di kalman mainaig iti arabas gagiyem kay kabsat. So madamdaman laeng baring makontak tayo apo ni apo technician na Rene de la Cruz Guba gagiyem kay kamsata. Naikat iti pwesto iti biyang ni Philippine National Police Drug Enforcement Group Director Police Brigadier General Narciso Domingo. Police Director Police Brigadier General Narciso Domingo. General gagiyem kay kamsata. Detiket gapu iti manarimaan ng investigasyon gaiti maipagarup nga panagulimek seknan iti 6.7 billion drug haul gagi imken kabsat Segun iti mensahe ti makakusaran nga ni General Domingo gagi imken kabsat ti sumukat ken kuana temporaryo ket ni Police Brigadier General Antonio Olaguera iso ti mang sukat kada ti posisyon na kas hepe apo ti PNP Philippine Drug Enforcement Group gagiyem keng kabsat kinidawmet ni Interior detiket apo no malagipyo ada nagbalin niya kidaw ni DILG Secretary Benhur Abalos kalpasan nga rakurak na apo digitoy nga nagnagan na kaabsat keng gagiyem nga numabalin aglib digitoy kaabsat keng gagiyem Detiket gapo apo iti may ususwat ng investigasyon na ti maibagbaga nga panagserra wenno pan naka parang dismissal iti kaso nga dapat nakainaig na iti 990 kilos iti shabu gagiyem keng kamsat may bilbilang detoy wenno may adu digiti mga bilbilang nga massive attempt to cover up gigiyem keng kamsat iti Met National Police Commission dati nagbalin nga resultada apo iti pagtataripnungda iti dati panel gapo iti mabayag nga panaggunay apo ti pulisya iti kaso ni Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr.
nga isu ti nakakumpiskaran apo iti 990 kilos ti Cebu iti napalabas ng Oktubre 22 iti napalabas nga tawen. Iti likudan deto apo ang aligasyon na naglikudan met ti general nga ni Domingo nga adda ti pan nakainaig na iti daytoy nga kaso. Ayun So dumakdakkel apo digiti ranggo ngumat nga to digiti ranggo digiti mairamraman iti illegal nga druga. Ada pa idi taga PIDEA, di ba? PIDEA, kensam sabali pa kakabsat ken gigiem ure digiti local police gagiyem ke kabsat adu digiti makakusaran agimula dati ebidensya wenno ano pa digiti bagbagada palit ulo kakabsat ken gigiem ngem nung amin no digiti adda aligasyon ka digiti pulis kakabsat ken gigiem may sa ti maibagbaga apo DJ bagbagada ket talaga nga natural nga kasta adda aya mangamin iti dakes nga aramid na no malagipyo apo adun ti may suswat nga investigasyon in aid of legislation or di lower house in even the Senate gagiyem kay kabsata agis uswat da apo ti investigasyon seknan kadigitoy aligasyon digitoy maibagbaga nga saan nga umiso apo nga saan nga umiso nga wagas ti panagarestar digiti kamkaming ti na pulisya seknan ti operasyon da iti illegal a druga. Okay, iti dati gundaway pasa alas 12:22 oras insigida po Pastor Kenteo makainuman teon ni Mr. Rene de la Cruz Guba manipo da po iti next gen company technician ti next gen in line apo iti Arabas nga peste kadagiti kapagayan. Okay, good afternoon Sir Rene, thank you very much iti paay mo man na gundaway iti programa ti Damdamag ni Berto. Good afternoon sir. Good afternoon to sir. Gaman natin pinangkuyo man ti tatanga oras nga pinang-interview kanyak. Okay, babalin ikan tayo iti informations di kitay padate nga manalon nya agbuybuya agdingdingig kadate iti detoy nga gundaway anya ti Arabas. Ana digito nga klase ti peste wenno insekto nga mga take kadaytoy mulmula especially pagay nga kas kadaytoy napasamak ni jay Santa Praxedes Cagayan apo Guba please. Dati Arabas sir kadati ti army worms mga kunatayo nga nagpaspas lang mangan o mangperde iti mulmula tayo lalo tatang panyempo na po tiyempo sir isumot ti iruruwar na gito peste sir halang data ko iti pagay ang rona pa iti mais lasuna sibuyas atakaran iti dagito Arabas sir no kasi nga napo panyempo. Okay. Yung Arabas base di information nga naalam illegal man kasla gapuda iti digiti agtatayab kulibangbang then aganakda iyon yung Arabas iyon ba yung parang life cycle of a butterfly apo Guba? Yes sir. So iti life cycle na dagi jay kulibangbang ko sir agitlog da within short period of time mga 4 to 6 days agsada sir so da jay agbad okay. So after nga isuda ket may baga nga Arabas after DJ nga cycle no period agbalindamit la kulibangbang kasi kadi apo Guba. Yes sir no wala di maturity da sir agbalindan to manen nga kulibangbang dagay sir. Okay di kadno inyanak ni kulibangbang ida Arabas da abangandan iti digita mulmula so after that agbalinda man ako kulibangbang aganak da di kad dumakdakkel DJ bilang da apo Guba. Yes sir umad-adaw nagpaspas gamin jay life cycle na sir within 7 days lang ka magpisadan tapos da jay within 21 days ata sir agitlog da manen agbalin tuman nga kulibangbangan so nagdaras iti pinang-ado da dagito yung peste sir. Okay. So ako na yung target dati rumwar pagka nabara ti panawin. So ti talaga nga tirtiraen da digiti crops when no maimula after the rainy season na apo Guba. Sumati ko ada dagito sir habitat da nocturnal kami dagito sir ka rabi idang umat atake
Dinti aldaw kati mo tayo kas awan aglembang dagamin ti unag ti dagadag kay Sir Robert. No kastoy nga na aldaw kay naglembang da unag ti daga. So dinti amo tayo kas awan ti peste nga arabas ng pagduda unag ti daga. Okay. So awan yung watering system para padanom kadagiti mula hanya mabalin niya mga patay kadakwada habang nakalublub da iti uneg ti daga apo guba. Matay da dagay sir. Siguro da jay bagbagayo nga imatake jay iti pagay jay praxidis sir. Kagayan sir dajay. Cagayan Santa Praxedes sir. Kulibang bang dayo sir dagjay mo ti tumertira baka dagjay stem borer mo ti tumertira di sir. Okay. So haan nga arabas laeng no dikit adapay sa bali nga klase ti insekto nga parang di damage nga aramiden na iti mula kas lalamit la damage iti arabas ganun ba apo guba? Yes sir kasi no arabas kami nga umat-atake iti kuat sigon ti experience ka na makuha yon stem borer iti talaga nga may sanga ka kulibang nga agitlog during vegetative stage iti pagay iti amo tayo santay lang makita to no umwart iti dawa iti pagay tayo sa subject ijay tayo nga makita nga adot ti matay nga dawa just because of the stem borer. Okay. Yung didi ko na yung sa dalarumwarin no dadawa or ada kadi wagas tapno ma-check madeterminar tayo ije daga no adda nakadulin wenno naglimeng nga digito kakastoy nga insekto nga mangperdi kadidi mula tayo apo guba. Jay ko tayo Sir Robert no during land preparation ko dagitang no masurot ko iti 1 month land preparation iti pagga tayo para iti pagay maliklikan tayo dagiti nga makuha dagita insekto ken ada intervention nga kukunti next gen sir nga regenerative farming tayo during land preparation ada dagiti product mi kasla bioprotect mangpaksyat o mang kadagita insekto nga nakalumeng o peste nga dagiti o nagdaga intervention obra mi 1 week before the drug transplanting and kit kami iti bioprotector of the biofungicide kasi takit preventaran tayo sakit iti sakit ti daga ken dagita nga kwati mang atakar tata sir kasi di kina-acidic ti daga tayo sir damor nga agap-apply tayo iti mga chemical kayat matadag ito'y saksakit or dagita peste nga kwata isumatikan ka ng dagita nga peste sir ti acidic acid. Okay. So sir ko na dapat masurot dili 1 month preparation, land preparation para iti pa nagmula. So adati epekto na DJ madalas unay kasi pagka kasla ko mapagay no naani da DJ pagay kuligligen naman diyan na ganyanen then raet manen so that is medyo delikado or adati pangta tikas diyan nga wagas DJ panagkakamakam nga mausar DJ daga puguba. Yes sir, dahil apurada ko mga imbis nga paginananda or ipreparada ko mga tinapintastiko ti daga to nakastakit maliklikan ti saksakit nga kwa apuranda mo tatagamin ng Pero de los Buenos nga padat nga manalon nga handang nga kukunjay maitid nga pagsiatan di 2 to 3 times nga maarado data ko tayo tano rumor na kita itlog iti ko ket mapaksyat pa nga umuna dagiti saksakit sir. Okay. Organic matters tayo sir. Nga da ti daga ket malungtot nga nabaran ton no mino kasla di nya purada kinuligligda rapan da kabigatanan nabara pa lang dagiti ko tungtot dagiti organic matters dagay. So may sa mga sakit. Okay. So yung 1 month nga rest di daga makaumanay di jayen na makapaginanan ni daga mapaksyat met ten di peste nga nakalumlom iti uneg ti daga. Ganun po ba Apo Rene?
Yes sir, ganun po sir. Okay, yung mga sinauna nga kunada dito oldies tayo ket talaga nga ano da kami dito Lawag City dia ket nagmula kami ti unas ket saan na mamamin lima nga maarado mabalukag nga kunada. Okay, so DJ possible nga wagas nga mangpaksyat kada kitay adda iti uneg ti daga puguba. Dakkel nga tulong dali sir ko iti ko tayo no masuro tayo 3 times nga maarado o makwati daga tayo kit dakkel nga tulong nga talaga sir talaga nga maparwar daga di uneg nga di peste nga kasapulan nga kwa iti mangperperde iti mula tayo at the same time medyo 1 month sir kit mo naarado tayo malungsot mo dagi di paglemlemengan da ruot so dagi jay ti talaga nga dakkel nga makatulong nga kwasa makatipid da pa iti dagita kastang kwati pang paksyat da o chemicals nga pang paksyat da dagita nga pesticide. Okay. Pero ngamin kada gituyen pagka 3 times mo nga pinaarado, pinatraktor ket dakkel nga dakkel nga gastusen puguba kasi per square meter ti panagbayad ni Mannalon kada gitay traktora, especially di gitay private nga agtagikwa kada iti traktor, di ba puguba? Yes sir. So ti may san nga baklayan ti Mannalo nga talaga sir data. So nga risk come what may or take a risk dalan tatiwa kasyayen nga kasi di nababa nga presyo iti commodities tayo pero dagi farm imports tayo kat sobra iti kinangina na. So dagi kumati maidawat iti gobyerno tayo nga makita dahan no kasano tayo nga papapintas or anya ayat ayo sir nga papintas ti crop ti Mannalon ket kahit damo tagtipid da karkaro nga magdoble iti gastos da ken malugi damo lang sir no handa nga masunod kasi nga wagas. Okay, ada diti text question dito Mr. Goba kunana toy what about iti pagmulaan iti nateng digiti utong kada sabsabali pa nga klase ti nateng nasking kadimet nga 1 month ti preparation wenno panang painana kadijay daga kunana ti sir. Yes sir, especially natin kasapulan lang tama nga i-prepare tayo kita daga nga kasya. Especially ti high value crops tayo like lasuna or sibuyas. Kasapulan tayo nga maarado da kita sir, i-prepare tayo lang na shot iti daga tayo. Mga tao sir nga nabambanlog nga nagtrabaho, nagmalmalog nagtrabaho, tapos di pa nakakainak pagtrabaho mo manan ket anya iti maited na nga output king kada tay dagano kadayo nga maparparigatan. Okay. Sir Robert iklaro taman kadeti guest mo kunana toy DJ 1 month nga panaginana DJ daga kayat nakadi nga sa wen nga umison DJ tapnon tikasta balin manen para iti sumarno nga mula. Yun yung tanong ko kanina Guba yung 1 month nga rest ni daga. Okay na yan sir, okay na po siya. Marado, magapag-rest isuna tapos dadjay 3 times tayo nga maarado o makiwar ti daga. Jay sir kadagay insekto nga rumor da sir so nga mapaksyat ay daga jay makainan lang kana siya at itidaga tayo sa Okay, so what about yung same kaslo ko pagay manen mais manen ada diti kunada mauma jay daga but if we isurutin tayo DJ 1 month preparation or 1 month nga rest ni daga uray agpada nga klase ti mula ti agsaruno nga maimula iti daga ganun ba Guba? Yes sir, mabalin tayo nga yan with the intervention ti organic fertilizer tano kasta special diesel conditioner tayo may kuha tayo matulungan nga puro chemicals ti usaran tayo so dapat tatangat tiyempo sir dapat masursuro ti pada tayo nga Mannalon nga kasapulan tayo nga ibulitik kinadamag ti dagat. Kasi same crop, same ko tapos idubdub nayuranda man ti chemicals, synthetic fertilizer nga usaranda, jayan nga pa nga paado iti
usarandang synthetic fertilizer pero sa mga umatado iti apid ang bumasbasit kasi kasi iti dagdaton sir so da ti talagang hantay nga magunod cost nga kuwat tayo iti yield tayo per crop tayo. Okay, So okay. number one nga talaga iti intervention tayo iti organic kotatas sir. Okay, another kuna na toy kuna ni Mr. Guba nga dagito nga klase ti insekto kita glimmeng dito nagtidaga. So umiso kadi nga agi-spray tayo kada kitay adda iti rabaw digiti mula ket mapandamet iti uneg tidaga. Kuna na dito sir. So di ko na konserta nga 2 to 3 times tayo nga arado tayo ano kasta rumor dagita araba sir through solarization sanda pa nga gastos iti pag-spray to dagiti mabilag lang iti init sir ket nung mapaksya tayo dagita nga ko iti daga. Okay. Okay, tangay adda kayo iti may sa akumpanya dito next gen nga agilaklako kadigitoy fertilizers, insecticide, pesticide, ana nga produktuyo ti akma kadigiti kakastoy nga peste apo guba. Sir, during the land preparation, dahil kung kanagtatay nga pagay kung ati pagsasaritaan tayo, sir, kasi dahil may isang product tayo, kit kasapulan na iti moisture, dahil bioproduct, biofungicide, iso iti may isang makatulong nga ti sakit, sir, iti nga peste, pati sakit ti daga, sir, nga makungkunata tayo. At the same time, decompose isuna. So, 3-in-1 nga product tayo, Bioprotect. Ma-decompose within 7 to 10 days tayo, garami tayo. In support tayo, kung tayo nga bawal ti agpuuran iti aglawlaw. Mabalin tayo nga aramatin dahil yung Bioprotect sa sakbay tayo nga grab during the may katlong Kote Arado, J Bioprotect, may spray tayo, may sachet that is good for 1 hectare. Umamutin nga ko dagita nga mapaksa tayo at the same time na-decompose tayo J organic matters tayo, organic material. Agbalin to nga bio-fertilizer na. Okay. So meaning to say parang additional expenses kini man nalon pagka gumamit sila ng mga ganyan na apo guba. Haam nga siguro additional expenses sir kasi nagpa-usar kami dagiti produkto may dati Bioprotect, di Rapid Harvest kan jay Bio Rapid Foliar namin. Paikat mi ti 50% jay synthetic fertilizer pero insecticide ti pamayak. Okay. So parang substitute ganun ba apo guba? Yes sir, yada jita intervention nga ramidan tayo sir. Okay. Okay sir, thank you very much. Itintad mo akong daway nga makainumanda ka. Oy, adapi gayang may isa. Question. Last na ito, apo guba. Okay. Ijay daga adda ka di produkto nga mabalin nga i-aplikar tapnon ti kasta mapaksyat di kita nga peste ko na natoy. Yes sir, dahil may sa ti Bioprotect tayo. Dahil ko na akon biofungicide, bioinsecticide so makatulong na mampaksyat na kita sakit sakit ti daga or the agronomical diseases kin dagita insekto sir. Okay sir. Thank you very much sir. Intindad ba gundaway malaksid no dapat diri kayat mo nga informar kada iti agbubuya kada ta or agdingdingig kada iti deti nga gundaway seknan kada ito nga wagas tapno mapaksyat dito nga peste kada iti mula or iti biyang ti pagtatalunan. Apo Rene, please go ahead sir. Yes sir, thank you very much sir. Dagiti pada tayo nga manalon nga kayat dang matulungan ti aglawlaw tayo ken mapaado iti apit tayo. Kontaken da kami laeng or kontaken da ni Sir Robert nga kuno kayat nga ag-increase or umado basta iti apit tayo within 20 to 20% especially iti pagay tayo. Kontakan dakla ang 0917-179-9757 or that Facebook account ko kaya Rene Del ba? Ano ka stakat makatulong kami kanyo kaya kita problema yo kat masolusyonan tayo.
Thank you, Sir Robert. Okay, maraming salamat din, Mr. Rene Guba. Manibo na po di next gen kakabsat. Iso na po kit may isang company technician or technician na segna na po iti biyang diri mulmula kakabsat ken gigim. So nangigyo apo DJ Subra, DJ madalas nga panangusartay ken ni daga, apo daga, posible met apo nga mabannog nga mabalin na mangitunda iti kaadda digiti peste nga agtaod manipo DJ daga nga isuda met lati mang dadael ka DJ Mula. Very good nakapimpintas nga information. Masapul apo DJ 1 month preparation iti panagmula gagayem kay kabsat kasi no dadto mga minte kunakon pagka nagapas ni pagay kuma wenno naani ni naburas ni mais padanumandan no da kami dito digit observation ko kadili padak nagtaltalon padanumandan di nagmula anti mais patraktor mula agad awan di 1 month interval awan di 1 month preparation nga kasla na kadito ibagbaga ni Apo Rene Guba gagiyem kabsat amoy idi ubingak apo amo dito hanga mamati adumisa nga medyo dandanik kariri nga friend ko hanapatsen niya amok ti agarado maki hanapatsen niya amok ti agmuriski hanapatsen niya agtarakenak ti baka gagayim kay kabsat amo idi ubingak di father ko agtaltalon agmulmula kami ti unas dito lugar mi idi apo halos 80 to 90% kaditi so amin na pagbengkagan nga iti lugar mi ket unas ti maimulmula amom di pagmulan ti unas baka saan niya mamin lima nga di ko na ni Apo Guba balukagem aradwem muriskiem agingga na apo nga diti talaga nga matuytoy parang awan pa traktor ide parang na traktor kakabsat keng gigiyem di yung pala nakakatulong tapno mapaksyat digiti peste yung mga sinauna nga wagas apo ti panang iti bangkag kada kataltalunan kakabsat ken gigiyem so nga duma apo ket kunada di modern way of farming kasla di dakamati kita idikalman adamit latagayam rumbeng nga ikeri tayo from the old ways of farming gagihim kay kabsat nga kasla di ko na kasla ko na traktor na traktor ang peso o mabali mo met nga urit-uriting ket aradu tapno agsangaw nga kunana or mainanaan or mapaksyat digiti peste nga diti uneg ti daga gagihim kay kabsat so parang hindi hanga mabalin nga diti modern or diti agin sisirib ka nga kasla ka diti kunak nga rod hanak makibibibya nga po ngem diti observation ko lang wala akong pakialam kayo naman ang gumagasto ngem diti ni Mr. Guba isa agricultural technician na hire isuna iti may nga dakila kumpanya so at the trust and confidence da iti ammo or saririt or ninadal na kas technician agricultural technician gigiyim kay kabsat so DJ bagbagana dokumentado nga DJ makatulong kada tayo tapnon tikas pumintas ti apit pumintas ti mula makaliklik tayo apo iti peste kadagiti kamulmulaan. Okay, kasangana na po di sabsabali pa nga damdamag. Thank you very much kay Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, ket yo apo ti agpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas, manipo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kada Mr. and Mrs. Danny Agustin, Ejay, Toronto, Canada. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City gagayem kabsat lauden laeng nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo Serbian na kayo iti naing kalintigan na presyo. TMT Construction Company kuamanipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayat yo ipakter nga pasdek dahito iket kukuha kinamat matunan ni Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ti Ili T. Marcos. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much. Iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon,
raman nga di mo kalipatan ken sigurado nga sublya-sublyan pakiramanan digdi sa bari pa nga putahe nga lakoda. Ti Cherylin's Crispy Chicharon ket kukwa kinutmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manibo diti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. and Mrs. Guillermo Agustin manibo daw di Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Victorino Pasqua manipod Honolulu, Hawaii. Ni Ma'am Esmer Galicinao, maraming salamat di Barcelona, Spain. Kaya ni Mrs. Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, dati dama. Kabayatan na, natay apo ti may isang kapulis, akin patsyendang at panakainaig na iti trabaho, ti panakatambang rason ti papatay ti may isang kapulis, ije Kabakan, North Cotabato. Natay bayat niya mag-agasan iti ospital, ti biktima nga ni Police Staff Sergeant Abby J. Dandan, 35 titawin na ken coming apo ti Provincial Drug Enforcement Unit Cotabato Police Provincial Office. Base ti report ti Kabakan PNP agarup alas 8:05 iti rabi idi mapasamak ti krimen iti National Highway sakop ti barangay Katidwan iti nasao nga ili. Idi investigasyon ti pulisya manmanehuen ti pulis nga biktima ti kolor nangisit nga Toyota Innova nga manipo dapo ije Carmen, North Cotabato, idi saan na nga naripar nga adda ti nakatutok ken kuana wenno mang sursurot ken kuana nga kulay gray nga sports utility vehicle
ken pick up truck gagayem ken kamsat idi makadanon da iti nasao nga lugar ditan nga inasetgan dagiti suspect ket dita nga pinaltupaltugan da usar ti M16 assault rifle ken nagdardaras nga naglibas dagitoy naitaray ti ospital ti pulis nga biktima ngem dituyen nga pimusay bayat nga magagasan gapu kadidi adu nga tama ti paltug nga timmama iti nagduduma nga parte ti bagina. Idi agdama mangisuswat da iti hot pursuit operations dito nga trupa ti gobyerno kontra kadidi suspect naamuan nga detoy ket nakaipakulungen iti nidandan iti 20 nga high profile drug pushers ken awan ti pabor-pabor no isuna apo ti mangyuswat iti operasyon kontra kaditi sangkot wenno may ramraman iti legal nga druga dam if you do, dam if you don't. Dakes ka no aramiden, dakes ka no di mo aramiden. Parang ganon, yung mga anes na pulis nga kasla kadito apo na tambang gagiyem keng kabsat nga may isa nga pulis ijay Kabakan, North Cotabato gagiyem isut patyenda apo nga rason gapo iti kina istrikto na ken kinaanes na iti panang ipatungpal na apo iti linteg sekdan ti legal a druga nga dayto iti rason nga nang tambangan da ken kuana nangitunda iti papatay ti nasao nga kameng tinailian a pulisya. Iyon dam if you do, dam if you don't. Nga unak dakes ka no di mo aramiden, dakes ka metlatan no aramiden at ano di mo aramiden gagihim keng kamsata anyang arut ti serbim nga nagkari nga mangiserbi apo ti linteg mang proteher ti biag sa nikwa dagiti tao kakabsat keng gagihim no di mo no aramiden mat makabasol ka metlat kadagiti ay masagasaam wenno madalapos mo kadijay kinapudnom iti serbisyo gagiyem keng kamsat parang sa media ganyan ada digiti tao nga urihanda nga isu ti madakdakamat gagiyem aminen da nga isuda kasi umarngi di dakes nga aramid da umarngi di saan nga umiso nga aramid kadijay discussen ti maysa nga adda iti biyang ti media gagiyem keng kamsat induno kuan detan isut agplanon nya uray saan nga isu inaangkin ang issue na uray haan nga isu na apo ti madakdakamat kasi ado digiti di ba ado digiti birds with the same feather isu nga no madakamat mo diti aramid di mesa agkakakulay da yun di jayen kagura na kan no saan ipapatay na kan gigiyem keng kaamsat. Okay, ada pa naman bati 7 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna napagtalinaed ti bagyo amang tipig sana apo iti nagpatnag. Nubay kasta manamnamang nga kumapsot deto ket agbalin laengen nga low pressure area di ba naibaga deto di kalmanen naudi nga sa ripatpatan deto nga bagyo idi bisinidad ti Vinsons Camarines Norte agdan ti direksyon deto nga agpaamyanan laod nga amyanan iti kapardas nga 10 kilometros ti kada oras so yung movements is 10 kilometers per hour idi kalman stationary gagiyem keng kabsat stationary detoy nga bagyong imita at the movements nan nga 10 kilometers per hour medyo mapagal tipig samet apo di panagirest di bagyo kasi di bagyo agpuligos 45 kilometers per hour ken at dati idadanon na apo di kapigsa wenno kapigges ti angin na di 55 kilometers per hour ada pa lang apo dito nakasa sayang ano bayugan ti signal number 1 na kasti Camarines Norte gagiyem kay kabsat northwestern portion ti Camarines Sur Sipukot Kabusaw Romblon adu pa Visayas ken ano digiti nakaanan iti monitoring apo digiti weather center manamnamang nga maadaan ti maikatlo nga panaglandfall ti bagyo EJ Quezon kasangwanan nga maaramid apo dito panagbalin na nga low pressure area within 12 hours base apo ti pag-asa agbalin nga low pressure area or LPA kumapsot ni bagyo amang ada digiti tansya apo wenno forecast nga posible nga maapektaran pa iti tudo gubway ni amang ti dakkel nga paset iti Luzon gagayem keng kamsat so sapay apo ta maparaisan tayo
tumudo kuma diti ayan tayo po Ilocos Norte tapno ma-FF dito naka pudpudot nga panyempo gagiyem ken kabsat. Okay, lastly apo digitay saan pa nga nakairehistro ti SIM card na yung isa kong phone naka-registered na, di ba Maki? Nairehistro na po. Idikal man ada diti rumwar nga ada diti telephone companies nga kalikagom da po ti extension para iti SIM registration gagiyem kamsat idagdama tratarenen ti Department of Information and Communication Technology or DICT ti posibleng extension ti SIM card registration dito pagilya na Pilipinas. Dati ket gapu iti nababa nga bilang ti SIM cards nga nairehistro no pay adda pay duwa nga lawas nga nabati apo sa sakbaya nga madanon dati deadline nga April 26 gigiyem kamsat. So nababa pay lang apo. Kaudyan nga datos ti National Telecommunications Commission no NTC is 38.8% para laeng apo ti 168.9 million SIM nga nagatang iti Pilipinas nga detoy ket nasken nga mairehistro. Sigon ti DICT Assistant Secretary Jeffrey Ian D. Awan ti polisiya iti agdamang ma-extend nga madala manarimaan nga madisdiskutir no adda pa nakaarami dapo ti extension wenno pa nakayati atidog ti SIM registration. Agpadpadamet nga mapela ti Globe ken Smart iti gobyerno nga may extend kuma ti deadline. Ito yung sinasabi ko kanina. Nga adda digiti telcos nga manggutgutigot ti gobyerno tapno adda extension ti SIM card registration. So dito Globe and Smart yung pinakamalalaking kumpanya no pay nag-merge digito yan po isuda ti umapapela iti gobyerno nga mai-extend apo ti SIM card registration. Inayon da nga maadadal babeng ka diti telcos ken ti ahensya ti gobyerno no kasano nga mayalisto ti proseso ti SIM registration. Da kayo apo anat na obserbaran nyo ada observation mi ken ni makita tay may juhan na masapulan no saan magre-register yung SAN gagihin kay kamsat ayaw naman sa Smart kasi ibang kampanya although ibagbagada nga may isang kumpanya gagihin kay kamsat adu nga subscribers ti marigatan nga agrehistro karite SIM card gapu iti kaawan digiti balido nga government IDs yun valid IDs gagiyem kamsat agtultuloy met nga mapapila ti DICT ti publiko nga agrehistro dan karite SIM cards tapnon maliklikan ti pen naka-deactivate mapaawan visa hamon to mausar ta SIM card mon after 26 automatic data ti bagbaga po ti DICT to include the National NTC National Telecommunications Commission impeteng ti DICT nga dakkel nga tulong tapno mapaksyat ti agwarwaras when agwarwaras nga Texas kami ti pagilyan ti SIM card registration gagihim kay kamsan. Okay, so na kayo abo naka kayo ngem kita ente abo diti diti kaudyan nga datos ti National Telecommunications Commission nga 38.8% laeng iti 168.9 million SIM cards so nababapay hantepe naka 50%. Ada digiti mang mga ikuno kay beamon no i-deactivate gumatang tayo ti barong nga SIM barong nga SIM registered pa yan automatic wala ka ng but ada digiti talagang kasla kumakanyak jaktayat tikas jay jaktayat kasi yung mga di mga numbers ko apo with Globe and DJ ket talagang naiwaras kong kariti amamok gagayem ko to include digiti sources tayo ti news gagayem ken kabsat iso nga saan ko nga kayat no wen ken mabalin nga ma-deactivate digiti duwa nga numbers ko gagayem gaputa narigat tuman di inform mo maki kadigitay kontak mo mag-text ka ket huyo unana di ba? Huyo ko na da. Ang isusapo, gayam na informasyon. Sorry, boss.
Jak na-informar ka, nagbaliwak tisim. Jak ngamin nakarehistro idi kunam to nga rod, ay sikapay nga data ti trabahom, sikapay ti saan niya natulnog iti bilin ti gobyerno kunana naso nakababain gigiyem kay kakabsat, para kanya ka, yan yung iniisip ko, kakabsat kay gigiyem. So adati po napanunutan ti gobyerno tapno di kasta mai sardeng di Texas Kamaki, di ba? Dami, even kabastusan, panluluko, scam, dami namin na po. So kada ito lumalpas ti di ba may mga doon, may mga phones, mga land phones nga ada caller ID na, may caller ID. Ngem saan nga haan niya imbepekto dito ada giti frank callers iti biang ti Bureau of Fire Protection, even police, digitay agresponde emergency agresponde kadigit ibagada da uram, ibagada da disgrasya awmet lata gigihim kamsa adapay the caller ID na digitay units ti phone din so that registered na po pagkarehistrado na yung mo under your name, sumananagot ka. No kas pagarigan makusar ta teleponom iti saan nga omiso kas na panang luko, panagitit ti maling information, gagiyem kamsat, amin nga to include cyber crime, gagiyem amudan nya si kadijay, nang i-upload wano si kadijay kakabsat kay gigiyem. So dito ti bentahin nga kas ipalpalawag apo ti gobyerno. So sapay apo di 38.8% from 169 million something basit unay hante pa naka 50%. Ket manulang aldawen ni anat mabilang itamaki 13. So 13 pa yung aldaw tapno no madanon ti 26 maramin man ti panaggato bigla DJ tundeti kunadang puspusan talagang diri panangawag dano kan gigiyeng kabsat agrasdan nga agrehistro gabuta enden DJ gigiyeng kabsat DJ pa nagparehistro okay so amin tayo apo parehistro tayo kada iti SIM cards tayo dito yan nga agmudo ti programa tayo damdamag ni Berto tuy pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control Maki Paulino Agustin, ibati min tinatalinaay nga malem ti Huwebes yu aming sapada, agyaman kam, tid kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, kinintero at ginyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto, pakaidasanan diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong di umili, damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payang ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para hindi pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket
naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Adtoy digiti umisung nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganat nga tallo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet daytoy a pandemya. Daytoy face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadigitoy nga polusyon, germs, virus, bacteria tapno saan tayo nga hanlay nga COVID no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy tallo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway papagayam, idanon mi tinabara kablaw mi kada kayo itinagasat nga malim. Ti Huwebes tay amin na sangapada. Petsa 13 di bulan ti Abril 2023. Paidanon kada kayo baben ti ENR Online ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Pwede di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Para din tayo panangibasa, iti dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayak, ti may isang napagayam.
Ngem kasangwanan papagayam iti rugyan nya basaen deti surat ni pagayam tayo wenno deti pagayam tayo nga ipatulod agyaman tayo kadi sumaganad nga mangipapay di tulong para di programa tayo tinapalabas. Pagyamanan tayo ni Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Na Mr. and Mrs. Danny Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ako iti Baguio ket kayo iti agpakonsultar iti doktor mapan ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin manipod netlayang ako iti Toronto, Canada. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Lauden layang ako ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo aserbian tinaing kalintingan na presyo. Ti TMT Construction Company ket mabalin na kayo asistiran manipod pa nakaplano. Hagingga ti malpas ti kayat yung ipatakder nga pasdek. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kameng ti pagpandayan linteg, iti ili ti Marcos. Pagyaman ti upay ni Mr. Victorino Pascua, manipod iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon adaan raman nga di munto kalipatan ken masigurado nga subli-subliam. Pakarimanan digiti sa bali pa nga lako da aputahe. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon ket kukwa kinimatmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagimanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka dito kakalaing nga aircon technician stop to ornusin da ti problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Spain, kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dahito yan tinurure di agisem kari di daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kung tayo i-third prize si Pikas. Third prize ako kita nyo ticket. Kita nyo ako di ticket nyo, 4,000. Third prize. Ticket number 682. Ticket number 682. Rian Masipusa, mga tumulis. From Batak, Sumandal, Batak, Ilocos Norte. Congratulations, we of 2,000 pesos. The third prize, first prize, 3,000. Ticket number 677. Ticket number 677. Miguel Zambrano. Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte.
Congratulations, you win 3,000 pesos. Iti, mga 5,000 pesos ako. Edwin. Ticket number 630. Ticket number 630. Alan Tuyaw. Alan Tuyaw, di San Barcelona, di San Barcelona, di Barcelona, sorry ako. Kung sino na kapag ito, sortihan 5,000. Alan Tuyaw, San Barcelona, di Barcelona, sorry. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare di din tumalipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 00023282. Blue House Beach Resort. Padaanan niyo ako di Grand Draw, iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagiyem kabsat ken dito sa balipay nga weekly draws, wenno nabatbati nga weekly draws. Gagiyem ken kabsat. Iti weekly draw apo mga abak kayo kadagiti imported goods para di first prize, second prize ken third prize. Then adto sa nga pulo apo nga entries nga mabunot para di consolation prize nga sag to 200 pesos. Kaya dupay apo nga consolation prizes. Kenti Grand Draw, into Mayo 31, gagiyim kamsak, dito apo di padaanan nyo amin, non-winning tickets, kenti kitay mapanto pa rin nga po, agakupar ket may kanti tickets, 10,000 ti first prize, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos, ken adung consolation prizes. Kasano ti makipartisipar iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramiden nyo apo, agukupar, agupa, kadagiti cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal may isang cottage nga mga kupar, instant nga may kan kayo, iti may isang t-shirt, ken may kan kayo amin nga nagakupar, when nagkukuyog, iti raffle ticket. Iti raffle ticket, kas makita yo po, isurat nyo di nagan nyo, di address nyo, ken telephone number nyo. Ikatin nyo di stab, i-drop nyo, ijay tambiulo, ket dito yo po ti pakabunutan, di kiti nagasat ang mga bak, kada iti kakadakkel pa premyo. Di uliplipatan, Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramiden, tapno may kanti tsansa ang mga bakadiri nga papremyo, mapanag ako para po, kada itay cottages ti Blue House Beach Resort, di Barangay 37, Kalayab, Lawag City, imat matunan da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukel a pamilyada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training,
accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Isurat papagayam nga hindi padayawan nga ibasa kini paset iti programa tayo tinapalabas iti daytoy nga malem. Ket surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag kenayat. Ti maysa nga pagayam nga kayat na iti pawagan iti Naga na Rodrigo iti tangatang. Naisagudi iti surat ni pagayam tayo Rodrigo. Tinapalabas ko Manong Robert. Umuna ti amin, idanon ko tinabara nga kablaw ko ken ka. Ken na kay aminen nga dumdumngeg, agbuybuya ti deti nga programa. May sakmet ka rin na ayat sumursurot ngamin umisuunay ti uras nga panaginanak. Tunggal mangrugi deti nga programa, Manong Robert. Gapuy di kanayon ko nga panang sursurot ken panang dingdingeg. Nagutigot ti riknak, tapnon ti kasta, ornusik met, dedi napalabas nga jak to kalipatan. Dedi napalabas nga nakaibinggasan, tinaragsak na liday, kastamit ten napiggad, pan nakaibabain, ken saan. Manong ko, dagitoy ket na italimeng amin iti biyag, titunggal may sa nga tao. Ngemad na nga talaga digiti pasamak, nga di mo to kalipatan, ngamin ket nagbalin ka nga nakaayayay, nakakakaasi, bayat di kita nga pasama. Tapno nadadapay nga nalawag ken ka ti pakasaritaan di pagayam mo, ngay mayagtaklin ken ka. Nagtaudak manong iti nakurapay nga familia. May saak nga inanak, ngamin nataengan ti amak ken inak, idi mapanunot dan ti agasawa. Nga daytoy kano ti rason nga may saakon nga nabukel, babaen iti patimpatig wenno ayan ayat da. Nupay may saak sa anak nga nakaragpat iti adal, sa anak nga nakalipas. Gapu iti kinakurapay ti familia ti ama ken ti ina. Mailumlumlum iti kapitakan wen sumilselsel iti kadaggaan. Ngamin dayta ti pagsapulan ti nakurapay nga amak, ti panagtalon, Manong Robert. Gapu iti dayta nga sapul wenno pagbiagan ti pamilya. Siyak nga maysa nga inanak, nasken nga tumulong tapnon ti kasta, makabadang para iti rigat nga mangisakad ti biag. Ingubet kumet nga rod kabsat ko, titimulong ken ni tatang iti panagtalo. Saan na pa nang bagkat iti buko da tugaw, ngem adu digiti mangibagbaga nga may saak kariti inanak, nga managtulnog ken nagagit. Wen kabsat ko, adadda nga siya kunti makabalin kumpera iti medyo matainganen nga amak. Isu nga no daduma, siya kun iti adadda nga mangiwardas kaditi trabaho iti talon. Ket palpalikod kulaengen ni tatang, nga no pay no daduma ket umay ni nanang, no ado iti matrabaho iti pagtatalunan.
Dayta ti klase ti biyag nga da kanyak. Dayta ti klase ti pamilya nga nakaiya wenno nagtauda Manong Robert. Iditawin ko idi nga 20 Manong Robert, nagpitik met 10 ti pusok. When adamit 10 tinapuswak, when no kalikagom ko mga pangidatunan ken ni ayan. Dayta ket ni Aleha. Ni Aleha Manong Robert itagnaed iti kabangibang mi a barangay wenno baryo. Adaan dati mabalinta ti kabsat na ket nakaasawa iti balikbayan. Ngay sunay ta ti adjacent balasyo tao. Naala na metten ti inada Aleha. Ngamin ket saan niya kinayat ti amana. Ti sinmuryog wenno napan ni balasyo tao ta saan nakanumit ti mapanawan. Dagiti bangkag kentalon na pakairamanan dagiti dingwen nga taraken na. Ididamok ti agrayo wenno ipudnok ti ayat ko ken ni Aleha, Manong Robert. Isem apagbingi a katawa nga nagtungpal iti garakgak ti sungbat ni Aleha kanyak. Sika Rodrigo agayat ka kanyak, kasla makaasair nga sungbat na. Amangan no, manalon tumit tagbalin niya anak ta. Manalon ti amam, manalon met ti amak. Siyak nga inanak, sika nga inanak, agtumpong kitagasawa no kas pagarigan. Iyan niya ti ekspektarim nga agbalin niya anak ta. Saan to nga ta nga, manalon met laeng nga marigrigatan niya. Mangkibkibin iti witiwit ti arado ken mga abog tinuang wenno baka nga tila bukel ti matana ti di mapitakan numurisken na ti pagraepan. Sanga ta nga husto ti atap ko wenno pa nang ipapangko Rodrigo no data ti agkagasatan. Ay. Owen siguro. Ngem no aggagit ken nagsaldit ti tao. Sigurado nga aglupos ket mamalbaliw ti masangwanan. Saan ka di? Mabalin na pud no, mabalin met niya saan? Kasano no? Uri kasano nga panangigubet mo? Or panangilumlum mo ti bagimi ti pagtatalunan no saan ka nga mapagasatan? Mano ti tawin mon? Di nakaradwar kay ti high school, timulong kang kinitatang mo. Agdwa pulutan, tahalos ag katayb ta. Ti upat nga tawin nga panangilumlum mo ti bagimi ti pagtatalunan, Rodrigo. Ada ka din may ibagam nga nagbaliwang. Napamulenglengak, napadumugak. Ken mariknak unay tinapalao sa bain. Kadigiti wagas ni Aleha nga sumungbat kanya, Manong Robert. Sa anak man na nagtao di tibak na. Awam man ti, maipagpanangsit ko wano kabalinak nga. Iparangara nga kinabak na. Napudno ti tarigagay ko ken ka Aleha. Napudno ti panagayat ko ken ka. Napudno nga ayat. Nga buybuyugan ti panagsaldet tapno ti kasta. Maaon ko ti bagik ket may kariyak ken ka. Naunig di kiti balikas mo Dumadaniw ka, Rodrigo. Nupay kasta. Awan ti may sungbat ko. Awan ti may sungbat ko, jak pa'y maawat ti ayat mo. Hindi ababa nga panao. Agyaman ak no kasta Aleha. Ngayon pang ngaasin. Di na ko mapawilan na mangipatigken ka. Di na ko mapawilan niya agayat ken ka. Di na ko masiraan no masidegak ken ka kit umay ko. Idukit tital talukatik ti puso ken tirigna. Pang-asim Aleha. Okay, no deta ti kayat mo, apekit din niya saan. Aguma ka nga mangipatig kanya. Ngemjak maibaga, no inton ka ano nga maited ko, ti subad, ti pamatig mo kanya. Manong Robert ni
adda digiti damdamag kenkwana. Masukan-sukat digiti agbalin na kaayan-ayat na. Nga mabalin nga adda digiti mangipapan, nga kayat kumitaramanan, wenno kayat kumitaikutan. Ngem saan kabsat, pudpudno ti marikriknak nga ayat. Aunek man ni Aleha iti kapitakan. Aunek ket dalusak. Aunek ket bugwak. Tapnon kasta maikariti lugar. Ket kasta meten maikariti na darisay nga ayat. Saan niya parparmata nga ayat? Saan niya managing kukuna nga ayat? Wenno saan niya ayat? Nga kabulbulon ti dirrep. Manong Robert. Nagwara si di barangay mi ti panagrayrayok ken ni Aleha. Manong ko. Adu di kiti imisem. Adu di ti mangumsi kanya. Adu di kiti madi. Pakairamanan. Dagiti naganyak-kanyak kanurnaan na kininanay. Hanya kamit den Rodrigo. DJ pala ti mapilim nga ni Aleha. Anya ayat ti nakitam kenkwana. Nga saan mo nga makita iti sa bali nga mas disente nga babae. Panang sidir kanyak ti inak. Nanang, ni Aleha ti pakariknaak ti ayat. Pangasyo di kay kumamakibiyang noon niya ti aday ti puso ket kaungga. Sikakit nga minabakbakitan. Ada ti pakarikutam no iso ti kayat na. Apay, no saan niya si kakumati pinilik. Ket sa bali, anya ti riknam. Wenno inumsidak kumamit ti agrayo akken ka. Panangikalintigan ti amak kanya. Lalaki kay nga talaga. Malaala-alala. Sa bagay, adda kunada nga uray anya nga banag no adda abot na ket lusok. Sana ya. Kinuna ni nanang sa imisem ti bangbangir ket rimwari ni ti balay. Tinurong na ti bubon nga agur-uray digiti nabunton nga labaan. Manong Robert. Tuloy tayo ngay basa diti surat ni pagayam tayo Rodrigo giyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Mr. Jewel Centillas manipod iti Lahaina, Maui, Hawaii. Maraming salamat kada Mr. and Mrs. Danny Hernando Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much kada Mr. and Mrs. Guillermo Agustin iti Penang, Toronto, Canada. Ni Mr. Victorino Pascua manipod ti Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaeng kada Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherylyn Vallador. Thank you very much. Uno, Mrs. Cherylyn Vallador manipod iti California, Estados Unidos. Maraming salamat Ma'am Esmer Galicinao iti Barcelona, Spain. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babayan kani Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School, babayan kani Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, Pasit ti Barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas dagiti aldaw, Manong Robert. Nupay adda dagiti mariknak nga mangumsi kanya. Saan niya pabor? Kaya pakairamanan tinana. Idi pa nagrayrayok. Ken ni Aleha, intultuloy ko detoy. Inanusak dagiti makasair. Kastamit ten makainsulto. Nga panagsarsarita na tunggal idukit ko ti ayat ko. Ngamin kabsat iso nga talaga ti pakarikna akiti ayat. Tsaka mo, jak maawatan ti bagik takas laawanin sa bali nga babae nga mabalin ko nga ipateg. No saan nga ni Aleha. Uray pa'y nuadda digiti makitkitak nga kakuykuyog na nga. Atapek nga kaya nayat na. Saan niya agbaliw ti riknak kengkwana, Manong Robert? Kasla kayarigan na tinapudot aputahe. Nga, naimas nga ururayem nga maipaaiken ka tapnon tigas ta mapnek ka when no mapagustuhan tirik na Manong ko. Nagtultuloy nga rod ti panangidukdukit ko ti ayat ko ken ni Aleha at dati giti gundaway nga mapanakagpasyari ti banayda no naduma ada imet ko nga prutas manipod kariti bunga diti muyong iti lawlaw ti balay mi, pakairamanan nen digiti adda iti pagtatalunan, Manong Robert. Oh, Rodrigo, nagitugot ka pa iti adu nga prutas ha? Sa bagay, paborito teta abukado ken mangga. Ngem digiti nateng, adumet tinateng mi kinunana, sana bale. Lupay, among nga adu ti nateng yo. Kayat ko nga ipaaiken ka digitoy nga kas regalo. Naggapuy ti kaungan ti puso. Gaputay ayateng ka, Aleha. Deta ka manen. Deta ka manen. Tunggal laing nga nagkita ta, ayat. Amom, narwama ko ni ti ayat. Adun nga ayat, Rodrigo. Matatalmanak no kasta na iti balikas na. Iwing gayam. Mutoy di kita iggemon when itugot mo nga prutas ta, ipangkoy di kusina. Dito yung avocado, isyekon, di pang pwede refrigerator. Dito yung mangga, galipik, kung iwaekon ta, balunek nga may dito salas. Oray na ka, balikas na. Urayek to nga rod, Manong Robert. Dito'y nga, umagibas tumet ti amana, nga ni, tatadam yan. Rodrigo, ada kamit gayam. Ay, uwin tata. Umay ko kumapasyarin manen ti
balasang iyo nga ni Aleha. Malasigi-sige. Urayem nga rod. Kit adan sa iti kusina. Nangik ko itay nga mapan na iwaen ti naloom nga mangga nga balon mo. Sumrega ko niti silid ko barukit. Makaturo nga ako. Ay, wen tatag yaman na kiti panang pasang bayo kanya. Awan ti mapilpili nga sumangbay dito'y balay mi. No tao nga sumrek. Angem no bastos wenno manimal ti ugali na. Adamit karbi nga mi nga mangipawil a sumrek sana ya. Wen atata. O sige di taka. May supadi ti ugali ti ama ni Aleha. Nasingpet ti ama na nga ni Tata Damian. Nga padamimet nga manalon, Manong Robert. No pay manalon, nasalsaliwanwan ti panagbiagda gaputa. At nangarot kabsat ni Aleha ije Amerika. When Estados Unidos pakiramanan ng tinana. Madamdama pa'y nagsublin ni Aleha iti ayan ko when iti salas ti badayda. Oh, kanekon ti balon mo nga mangga. Nagsamit gayam. Oh, dito yo. Nagtempla iti kape nga parakin ka. Kastamit din biskwit. Pasensya ka na ta biskwit bet lang ti adda. Mabuti nga kumapandita tiyanggi ni Nana Marga nga gumatang iti sa bali. Kaya tala biskwit nga sobra kitay aldaw when malim nga nagmerienda. Ngem santo nga nalukatan deta, bakay garup mo nga nalukatanin. Naangaw, nupay makalais no daduma. Maragragsa kanak nga mangkitkita ken ni Aleha, bayat nga kang kanin na tibinalon ko amangga. Ket dito'y meten nga rinugyak nga sinisip tinapudo ta kape. Kabulon nen Manong Robert, ti panangngit-ngit ko, iti medyo natangke na biskwit nga inruar ni Aleha. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing Kingalitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. Kingalitos Lechon Manok lang yan. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Nadanon ti fiesta ti ilimi. Kapsat ko. Kasgagangay, mapanak iti sentro, winutayan ti peryaan iti rabii. Makiayayam, agbuya, ken sabsabali pa nga aktibidad. Idi ti maysa nga rabii, agarup alas 8 ngatan, Manong Robert. Idi ti adda ka ti parke ti ilimi. Mga nakidi iti empanada gaputa saan ka ng rabii sakbay ti papangko iti sentro. Nakitak ti maysa nga babae nga nakatugaw, iti maysa nga simento at tugaw. Abay ti dakkel nga pinuon ti kayo, iti nasaw nga parke.
Idi anara artisilaw jakag kamali. Ni Aleha detoy, Manong Robert. Dinardaras ko ti masidegken pa na. Aleha, ada kamit gamit ti deti nga parke. Jak natuloy digiti sarunok ko maabalika si di makitak nga agluluwa ni Aleha. Agluluwa ti babae nga iayate. Aping isang sangit ka. Ada ka di nakaapam, nakaririn wenno kasakit tinakim mo. Apay. Inyangad na tirupa na kinitanak. Si Kamit Gayam Rodrigo. When nakita ka ket malasing ko nga si Kamit nakatugaw iti deti at tugaw sa Maya. Asino ti kadwam? Aping nga kasla agad arak ka. Naginom ka kadi? When? Naginom kami ka, hindi kakadwak yung pigmanawak ka po ka. Di amon. Saan nga nasken yung maamuam? Kabalinam ka diti agawid. E di dito na sitwasyon mo kasla. Saan ka na makadanon diti? E di balayo. E nangarap ti pampanulotek. E di imahip dito yung parkikit permi niya. Kit kita endak na iti tao kabuta. Jak maundur ti bagi ka magna. Jak madiretso di iti adlang ko, Rodrigo. Kaya't mo ti agawid. Itulnukan. Mangalagi ti tricycle kit itulnukan. Saan pa yun? Saan ko pa yung kayat ti agawid? Agawid ka ka din. No agawid kan panawan naklatan. Makaamuak ton nga agawid. Sabsabali nga Aleha ti kasangsango kiti dede agundaway. Mariribukan, napakumbaba. Saan niya kasi di dati nga makainsulto when makasangir di iti balikas na? Saan kang babali na panawan kas na sitwasyon mo? Ay kayating kaunay Aleha. Jak kayat nga maipan kay di tegkad. Jak kayat nga dati mang bastos kay kay di kasta nga sitwasyon mo. Amo tamet din ti kaado iti lalaki nga bastos no makita da nga nabartik ti maysa nga babae. Amo mo Rodrigo dito ti pamdedayawak ken ka. No pay adda na ibingga sa pambabain pananglais ka iti balikas mo. Nagtalinet ka nga natibker. Natibker kinirup-rupir mo lat ti ayat mo kanya. Kasta ka mangipateg. Kasta ti kay batugam kanya. Kasta ti kadagsen ti riknak wenno panagayat ko ken Aleha. Kinunak Manong Robert. Minatmatan nak sa manen nagdumog. Kaya pa nagdumog na nakitak ti panagtinag di iti luana. Kinasitgak ti urayla ni Aleha ket tiniggamak di iti iman. Ada ka di problema. Ibagam no anya dito nga problema ket no makatulong ako para nite. Aging gana iti kabalinak. Aging gana nga makaya ti bagi kinabagak nga ibaklay. Ti may tulong ken ka. Aramidek Aleha gaputa ay ayatin ka. Saan ko nga rin pinanawan ni Aleha iti mismo a parke? Ado iti nagsarsaritaan ni. Ngamidingkit makapanunot Manong Robert. Kahit kunti agawid. Kasano nga agawid. Siyak ti makamo. Itulod ka. Itulod ka iti balayo. Alaman niya Rod, please. Ngimsakbay nga agawid ta. Mabalin ka di nga. Mapantay ti masat adayot. Nga partes dito nga parke. Kahit kung agsulsulot ta, gaputa dati bagakit ka. O sige, atibayin ka. Atibayin ka when nagkapit kay di bagak. Tapnon saan na madlaw nga, narik namon ti inom mo. No apay ket ngamin nga gininom ka. Adalakit di problema ang Aleha. Mabantan. E di nga,
makbay kanyak Manong Robert no pay amok nga awan iti mismo nga bagina ti panunot na. Naragsakan na. Kaunaan unay nga ikapet ni Aleha digiti dakulap na iti mismo nga abaga. Ngano diak nga taigawi di ti bagik ket irakos kumet ti imak iti mismo nga siket na. Bayat na magmagna kami. Nakadanon kami ti partes ti wenno paset ti parke Manong Robert nga basit digiti matatao. Nagtugaw manen. Idi nagtugaw kagiddanen ti nagkakamakamasen na ay. Anya ayat ti problema. Api nga. Kanayon met laing ti panagsinay mo. Ibagam ko makanyak no anya ti problema. Amok na si kati makatulong kanyak. Kas ko nakitayan nagtameda kiti kinatibker mo. Nga ured da digiti makasair nga balikas ko. Keti rupir mo lang tati ayat mo. Kasano ti kapatid ko ken ka, Rodrigo? Sa ludsud ni Aleha nga na magkintayag kanya, Manong Robert. Aleha kas kinunam. Makasair, makainsulto digiti sungbat wenno balikas mo. No sungbatam ti panangidarirat ko iti ayat ko. Ngem nagtalina eda ka na tibker. Anya nga rod nga diya kagtalined nga na tibker ket sikati patpatket. Sikati ay ayatek. No saan niya sikati napudno. Agbalinak tulat ta nga napudno. No saan niya siyak tinapatigking ka. Agbalin kan tulat ta akapapatgan kanyak. Imisem ni Aleha, saan ka nagkamali? Nagasat deto'y nga rabii, nga panagkita tawin o panagtugmok ti dalan tayo ti deto'y nga parke. Anya ti kayat mo sa uwen? Anya ti kayat mo sa uwen, Aleha? Rodrigo, problema akla unay-unay. Among kadi nga, among kadi Rodrigo nga, agdadagsena ka. Pimudot, tipispis, pakairamanan, tipidit-pidit ko, ediday dingin pudno kanyak ni Aleha. Nga madadda nga dupraken ti panagbara ti pispis ko, ti arig na panakapaay ko. Malidayanak unay, Manong Robert, nga ti babae nga ay ayatek, ket agdadagsin. Nga kayat na nga sawen nga dan sa bali nga lalaki, nga nangyawatan na iti amin-amin. Iti laksid nga di jayak kinakasinsin-aw, ken nakapudpudno nga pamatek. No talaga nga patpatgin nak. No talaga nga ayatin nak. Maakom ka di nga si kati akinarami di agda mga sitwasyon ko. Maakom ka di nga si kanto ti mariingan ti agbali na anak ko nga amana. Maakom ka di deta, Rodrigo. Pagbiit ti panawen, nagdesisyonak Manong Robert. Gapu iti mariknak nga ayat para kini Aleha, inakok ti papaako na. When Manong Robert, inkarik kini Aleha nga siyak ti agtakder nga ama, ti biyag nga dati saklulo na. Agpahiso, pudno ka diti sasawen. Kayat nak na itakdero rin o kasluhin sitwasyon ko. When, apekit din saan. Kasta ti kinapudnokin ka. No deta ti agbali nagasat ko ti mangitakder iti pangalangon iti dayaw mo. Aramidek kas paset ti panangipaniknik ko.
ngay ayatin ka unay-unay aleha. Kabsat ko itiday di nga gundaway diya kung naigawid tirik na. Inarakot ko ni aleha. Ngem kinunana nga, saan? Saan pa'y Rodrigo? Ikanak ti gundaway. Ikanak ti gundaway nga masursuro ka nga ayatin. Pangaasim. Intulnog ko ni Aleha idi balayda, babaen iti tricycle nga naarkilaman ng Robert. Bayat ti panagawid ko agingga nga addaak iti bukod kun nga edna. Pinanpanunot ko ni Aleha, wen kabsat. Naglibba wenno nagtibnok daliday ken ragsak. Maragsakanak nga adaan ako ni ti gundaway nga makatagikwa iti babae nga nabayagin na inakay ayaten. Ngem malidayanak. Nga daagpitpitik nga saklulo iti. When agdagpitpitik abiyag iti saklulo na. Ket aramid ti sabali alalaki manong. Kabigatan na manong napanag iti balay da aleha. Dito'y nga medyo nalawlawagin ti riknana. Inururay ko no anya iti balikas na kanya. Kaya di may daang kami ti gundaway, gapot awanin ti amana. Malagit mo ka din no anya iti impagam kanya kiti rabi. Malagit mo ka di ti karim kanyak. Ti karim nga itakter na. Sigurado lakit di nga maibabain ti pamilya mi aglalo ken ti tata. Among ka di nga nagbati ti ama ken saan nga nagturungi di balasoy tao kapot kayat na kabantayan. Saan na nga kayat nga agmay sa. Ngem sigurado nga babalawin na ti bagina lumaamuan na nga nagselat ket saan na ka nagwardyahan. So mapag-maasim Rodrigo alangunin na. Nalpasin ti panagkarik diya kon may babawi. No anya rin insawang ko ken kay dirabi. Isu da mamitlaing ti sawang ko para ken kay ti deti nga gundaway. Anya nga ron ti plano. Sika. Anya ka di ti plano. No wen ken mabalin. Agpudnuta ken ni tata. Agpudnuta nga nabayagtan nga agayan-ayan. Ken naipabustoy ko ti bagit ken ka. Aleha. Maawat na nga tati amam. Awanin ti mabalin nano kas pagarigan. Awanin ti mabalin nano. Ipudnuta deta kaputa. Adda nagpitpitik iti saklulok. Isu nga. Pangaasim Rodrigo. Takdiram ko mati karim kanya. Daydimit lang nga gundaway, Manong Robert. Idi sumangpet ti ama ni Aleha. Dituyen nga nagsasarita kami nga talo. Pakawanin da kam kumatata. Pakawanin da kami ken ni Aleha. Anya ti kaya tiyong sawe. Apay nga dumawdawat kay ti pamakawan Rodrigo. Sungbat ti ama. Nabayagin nga da nagkinaawatan mi ti anak tiyo. Ket nakalipat kami tatay takit. Adda nagpitpitik iti saklulo ni Aleha. Pakawanin na kami kuma. Marakop ni Aleha kanyak nga kas na sumaripingping ken pa isalakan. Ti amo kidi Manong Robert no adda ti addang wenno aksyon nga aramiden ti ama na kontra kada kami aglalo kanyak. Nagdumog ti lakay. Ngemidiyangad na ti rupa na ket simngaw ti balikas. Nauuneg ken addaan kay papana na balikas. Nga nangitunda kanya kiti panagragsak.
nupod no nga, adda nagpitpitig iti saklulo ni Aleha, ket sika ti amana. Awan ti mabaling ko. Apresyari ket di ti anak ko ta sika ti pinili na. Iti likodan ti kaado di iti umay mga agray rayo ken ko ana. Ngami na mamuk ti kinataom Rodrigo. Nagagit ka nga tao. Ket deta di sapsapulik pare ti anak ko. Saan ko nga sapsapulen tinabaknang wenno profesional, gaputo saan meta nakaada. Amangan to agbalinlaeng nga nisnis wenno katulong ti anak ko. Nubaknang wenno profesional ti maasawa na. Agyaman at tata. Okay. Ayabam to nga ruden di tinaganakken ka. Kaya nagsasarita tayo. Urayin kayo into nubigan. Saanin nga nasken nga adu digiti taong ayaban nyo gabuta agbalinlay nga nakababain ti anak ko. No maamwanda nga agdadagsenen sakbay ti panang plano tayo iti panagdenayo. Papagayam saan tayo nga may lipas nga ibasa diti surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag ken ayan ni pagayam tayo Rodrigo. Ento nubigat awisen da kayo nga kadwami manen para iti panangituloy tayo nga mangibasa iti deto nga surat. Maawat to nga tamit di ginaganak ken ni Rodrigo. Tinaramid na nga panangitakder iti dayaw ni Aleha. Anya tagbali nagasat ni Rodrigo no agkatuluyan da nga agasawa. Padaanan nyo papagayam, awisan da kayo nga kadanggay minto nubigat. Dahil iti pagayam nyo ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati minti na talinaay nga malinti Webes, agyaman kami papagayam, iti ingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.